Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине тата Республика кунне халалласа ирттерекен уяв пулатех, анчах нумай ӗҫ-пуҫ онлайн мелпе иртет. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ен культура министрӗ Роза Лизакова каласа пачӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни уява анлӑ та туллин ирттерме май памасть. 11 мероприяти онлайн мелпе иртет. Ку уйӑхра кашни кун пӗр-пӗр район «Мӑнаҫлан Чӑваш Ен» марафона хутшӑнса пырать. Эстафетӑна пуҫараканӗ Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗ. Районсем видеороликсем хатӗрленӗ. Унта Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнипе саламлаҫҫӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ вырӑнсем пирки каласа параҫҫӗ. Паллах, район гимнне шӑрантараҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпе «Вместе пӗрле» хештегпа иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вара пур район та онлайн мелпе марафона хутшӑнса Чӑваш Республикин гимнне шӑрантарать. Шел пулин те, усал вирус Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале те улшӑнусем кӗртет. Республикӑна кӑмӑллакансем, тахҫанхи туссем Чӑваш Ене килеймеҫҫӗ. Ҫавна май тӗрлӗ регионти пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗр-пӗр юрӑ шӑрантарса Чӑваш ҫӗрне видеосалам вӗҫтереҫҫӗ. Вӗсене республикӑн культура министерствин сайтӗнче тата наци телевиденийӗпе курма пулать. Паян патшалӑхӑн концертпа театр пӗрлешӗвӗсем чир ан сарӑлтӑр тесе пур йӗркене те пӑхӑнса концертсем ҫыртарнӑ. Чӑваш кино архивпа пӗрле вунӑ документлӑ фильм хатӗрленӗ. Унта Республика кунне хӑш ҫулта мӗнле уявланине кӑтартса панӑ. Пӗрремӗш фильма 1930-мӗш ҫулта ирттернӗ уява халалланӑ. Роза Лизакова министр ялсемпе хуласенчи уяв паллисем пирки те каларӗ. Урамсене илемлетме, уяв пӗлтерӗшне курӑмлӑрах тума пур районпа хулара та баннерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакна валли хыснаран 7 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Чӑваш наци тата ӳнер музейӗсем пӗрле Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проект ӗҫлеттерсе янӑ. Чӑваш Ен кун-ҫулӗнчи паллӑ самантсем тата ҫынсем сӑнланнӑ ҫак картинӑсенче. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллашма пултарать. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем. Хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Уяв умӗн культура ҫурчӗсемпе керменсене юсасси те анлӑ пулса пынӑ. Ҫак тӗллевпе ҫӗршыв тата республика хыснисенчен 620 миллион тенкӗ ытла янӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ районсенчи музейсене, культура ҫурчӗсене, республикӑри патшалӑх культура вучахӗсене ҫӗнетме кайнӑ. Вӗсенчен пӗрне Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри культура ҫуртне юсав хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче уҫаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайра астӑвӑм аллейи уҫӑлать. Фонтан ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак саманта наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта кӑтартаҫҫӗ. Тӗп хулара та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулӗҫ. Хӗрлӗ лапам уҫӑлать. Унсӑр пуҫне куравсем нумай. Чӑваш наци музейӗнче «Ӗмӗрсен ылтӑн эрешӗсем» ятлӑ питӗ интереслӗ выставка уҫӑлӗ. Ку выставкӑна эпир икӗ утаспа уҫса пырӑпӑр. Хальхи ҫак кунсенче Игорь Дадиани тата Наци музейӗн фондӗнчен кӑларнӑ япаласене кӑтартӑпӑр. Кайрантарах Александр Васильев модӑна, историк моды, модӑна тӗпчесе ӗҫлекен.